Kani gadega Pati CTV. Henen kasngi ka artadek uyayong ka kenteu Shaprang Higher Secondary School kabaran halai lengkon kala penkot no ya ka jirakhe ya ka badap arpsan snam jong ka school nado balas dang ka ya ka jirakhe hau news nam la pelong ya ka jekop ha ka jile ka baper hakani kasi balapan ha perdano ya ka jirakhe lai don lang UMLA ka penusla constituency ba Preston Tensong ubalong ru menteri sarkar ba kami ya ka tanat PHE jong sarkar jela baru blasem ya ka benta komukongsan hakani ka jelang Kiwai dek balai don lang hakani kesengi kikan top, ya UMLA ka seorang constituency uba Titus Khan uba long kum sembot kongsan. Nang ta UMDC ka seorang constituency uba Donovan ke Wan Lang, UMDC ka Lat Kro lang kedam constituency uba Jan Sing Tensong, u principal kani ka skol uba LS Shabong, u sordar ki ilaka la lingkot uba Alanson Shabong, kumjo uba WS Dekar. Nang ta kinong kit kam snong na kidong ba per kit khot jong ka managing committee jong kani ka skol bat kiwai de ki balasha khot soba. Hakani ka singi la plat baru ya ka kot sakan mau jong kani ka jirakhe ne ka souvenir dau kongsan. Habis keren ni ke sekolah, ngangalong MD nadu ajar lain, hadu ajar tak lain. Ia dan benta batin sekolah very closely. Tengok ia kecil tersitom, kamtam inong sensyar jomilaka. Bat hadu mentang akhia bahag jimut kecil berkat. Kalong bangi hap ban seu tulok dah kajing penyatur masih teka fit nyo ngakan mau katu kopor ki babon ba kilong kemi ijiwan bani kendu jona yana ngabu office santi haru yang ko badu to yarap lem ban penduk no ya kane kajing tur masih kabang iju perlo sisne Tenrai hadin bengi selok bahag ngasien bamla banle kata ngimban si ong ukasi kaban si kathom ye kasat tekawai ka bangakwa ban ong ye phina kalian jomi kesoda wilayah perkat khia bahaya kani bat ka bangi kwa ya kita di school ki baka enrollment kababit kababian bakin don haka priority list Kani gadega Pati CTV.